Yebantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi wethu ngigqiba ufumana itext ku my friend ngoku uthi my friend Mandy, today could be the last day of yonke lento yale mfazwe. Ndathi hayi wena ufumene solution? Athi Mandy ndiyifumene solution and today could be the last day. Yabo niyakhumbula mosibantase into nokubana ndiye ndeza apha kuni last week ndanibalisela ke ngoku lento yonto nobana during le ceasefire ne laa tata uNonolozi Orange uye wavumelana my friend into nobana awuzo-attack ii-countries zisebenzisana nam andizo-attack ii-countries zisebenzisana nawe until we have an agreement. Yabo so during that agreement nyana okanye that ceasefire uSirayeli lo unguNetanyahu wahamba ke ngoku wayo-attack iLebanon. Yabo my friend is like ayibo guys, ndinixelele mos into nokubana during this time while we are still busy negotiating aku-attackwana, so nenza ntoni ngoku xa ni-attack uLebanon, nenza njani? Yaqonda nenza mnamuncu mos ngale ndlela. Yaqonda so ke ngoku ulo mntana laa tata uNonolozi Orange afeyise uNetanyahu into nokuba uyenza njani into enjalo fondini. Uyayazi into nokubana mna no-my friend are in a very bad space and ke ngoku wena uyahamba ngoku uyo-attack iLebanon. Ngoku my friend uthi simenza muncu. Yaqonda hayi fine athi Netanyahu, you know what, kwawena lowo anamsebenzi nawe ungaphinde unicontacte ndiza kubhlokha. Bablokhana uNetanyahu nalaa tata uNonolozi Orange. Fine, Netanyahu continued attacking Lebanon. Ne kulo continuation yakhe bantase wathi my friend uyageza and ndizambonisa abantu bantase my friend izimilimili ebezithumela nganhlanu ngantandathu ziye pha kulo akuSirayeli ke ngoku ziye phaya kuthiwa bantase akho nto angayidistroyanga. Yeyi wathi wobona lo wakuSirayeli into nokubana hayi ziyashuba waphinda wahamba waya kulaa tata uNonolozi Orange wathi efondini mna uyandoyisa, mna personally my friend uyandoyisa, so I need your help once again. Yakhumbula bantase wathi uNetanyahu into nokubana he's gonna do anything efuna ngulaa tata uNonolozi Orange if laa tata uNonolozi Orange uyamnceda. Hayi fine bantase sathi sajongeleyo kwavanwa ke into nokubana baza kwenzelana anything lathu uNetanyahu nalaa tata uNonolozi Orange. After loo nto ke bantase laa tata uNonolozi Orange nanko eyopopola phaa ekhantrini my friend ebusy eyopopola phaa ngele nto ngehelicopter kwathini basa my friend lo helicopter basa yazi ingceba bantase. Yabo so after kubaswe le helicopter wathi my friend ithani pe nina because ndiyanibona uba nindenza muncu, ithani pe ndizaniphinda. And ke ngoku wabe my friend the whole week oku e-attacker i-military bases zazapha kulaa tata uNonolozi Orange wabe sithi my friend mna ndizanenza very bad, anindazi mna ndiza kunenza very bad. Yeyi woyika ke ngoku laa tata uNonolozi Orange wathi guys it's getting serious because kaloku ziyamazi une-nuclear weapon lo. Heyi ziyamazi izimilimili zakhe azidlali, xa efuna isimilimili siye kule ndawo afuna siye kuyo siyaya. Aqonda so ke wathi laa tata uNonolozi Orange heyi uyoyika yabe sithi nalanjana yakhe into yokubana heyi masibeni careful because lo uzasifaka engxakini lo unguNetanyahu, masibeni careful kuyo yonke le nto esiyenzayo sharp. So they asked again into yokubana hayi man my friend fondini siyabona into yokubana sibe rongo ngobana lo wakuSirayeli attack Lebanon kwathini masiphindeni bafethu sihlaleni phansi kunegotiate sibone into yokubana asizovana nakule game. Ngiyaqonda hey adiku my friend athi kunini ndithethe into enye because my friend is like in any negotiation from the beginning kuzo zonke ezi negotiation ndithethe into enye and le nto inye endiyithethayo awuvani nayo, so ufuna ndithini mna. So ndithi ke make my friend uyamazi lo mntu kudala ndixelele into yokubana ligeza eli nguzincinci lo because awunothetha naye njengomntu onormal because nguzincinci. Yazi wenza ntoni my friend bantase? Wathatha ii-psychologist ezinkulu phaa ekhantrini yakhe bonke abantu batreyinelwe into nokubana baride iingqondo zayo zethu. Yaqonda wathi guys mamelana nazi ii-conditions zam, yonke into endiyifunayo kule nto yezi negotiations but ndiyifuna niyibeke in a way that ezawuandastandwa ngumntu ongaphilanga kakuhle apha engqondweni. So ndifuna uninika itask into nokubana nistadishe laa tata uNonolozi Orange nimbone uba ungumntu onjani, kwezi zifo zengqondo zikhoyo unesiphi, then ke ngoku nithathe yonke le nto
tshintshe niyenze in a way that he is going to understand it, because akakho normal, akazuyi-understanda njengam noMindy. So if siyayenza ibe kakuhle, then uzayi-understanda. Hayi nyhani, zahlala i-psychologist, psychiatrist, yonke into ethi gqirha wengqondo bantase, kwahlaliwa, yabhalwa again laa way, yabo. So laa tata uNonolozi Orange uthi ke into nokubana namhlanje is the day, because uzafunda laa way ibhalwe ngumy friend. After efundela way ibhalwe ngumy friend, then kuzawudicide into nokubana kuyavunyelwana na okanye akuvunyelwana, because uthi laa tata uNonolozi Orange, if akuvunyelwana uzawuphula esaa stanto wayesiphule eVenezuela, yabo. Uzawubabhomisha gqomo kwabathatha ilida yabo ayikidnaphe, yaqonda. So sikuloo nto ke bantase ngoku sime apho ngenkunto yemfazwe. So I'm hoping into nokubana i-strategy sika-my friend soba azise abantu beengqondo sizawusebenza, but ke sizawuva later on today because it's still very early. So ku-early kakhulu ke kwelaa cala, yabo, ku-early kakhulu kwelaa cala labo. So sizawuva ke xa bevuka i-meeting yabo isenzeka into nokubana baphelele phi. Ningalibali bantase into nokubana kuyadanyaza eklasini. If you want to be part of the dean's list, kuzafuneka ufollowishe. If you are already part of the list, kuzafuneka udanyaze mntase, ulike, ucommente, ushare and all of that. But yeah bantase, masiyilandeleni. If niya decide to report videos, guys, andizuba kuloo nto because mna ndifuna uncokola nani mos